kalimatul thayyibah kalimat yang santun kalimat yang baik kalimat yang indah yang terucap dari lisan manusia wahai Ma muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala nabi sallallahu alaihi wasallam sudah mencontohkan bagaimana kita bicara kepada siapa kita bicara apa kata-kata yang harus kita ambil untuk bicara. Ada faedah atau tidakkah dalam bicara? Menyinggung atau tidakkah dalam berbicara? Ada pahala ataukah ada dosa di dalamnya saat bicara? Semua sudah diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita umatnya. Ingat sebuah hadis dari Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha. Ketika ada seseorang yang hendak bertamu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang tersebut tahu bahwa itu bukan orang baik, makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Bisa akhul asyirah. Seburuk-buruk orang adalah dia. Tetapi ketika kemudian orang ini masuk dan berjumpa dengan Nabi SAW, tiba-tiba Rasul melembutkan bicaranya dan wajahnya tidak menampakkan ketidaksukaan kepada dia. Setelah kemudian berbincang dengan Rasul dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil kata-kata yang santun kepada orang ini kemudian orang ini pergi perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat heran umul mukminin Aisyah radhiyallahu anha sampai-sampai Aisyah radhiyallahu anha mengatakan ya Rasulullah tadi engkau bicara bahwa orang ini seburuk-buruk orang tetapi setelah engkau berjumpa engkau lembutkan kata-katanya kepada dia maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ya Aisyah mata ahid tini fahashan Aisyah, kapan kau lihat aku bicara kasar? Inna syarran nas inda Allahi man zilatan yaumal kiamah man tarakahu nas ittiqa asyari. Karena seburuk-buruk manusia, kata Rasul di sisi Allah subhanahu wa ta'ala tempatnya pada hari kiamat adalah manusia yang menjauh dari dia karena takut keburukannya. Jadi Nabi SAW mengajarkan bagaimana kita berbicara dengan manusia. Kata Nabi SAW, Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, fal yakul khairan Auliyasmud, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka ucapkan dengan kalimat yang santun kalau tidak bisa diam. Asyral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala bicara tentang keindahan surga, kenikmatan yang tiada terkira, kenikmatan yang tidak pernah dilihat mata didengar telinga bahkan terlintas dalam pikiran pun tidak bisa. Salah satu nikmat yang Allah anugerahkan bagi penduduk sorga adalah di sorga itu kita tidak akan mendengar orang-orang yang bicara dengan pembicaraan yang tidak ada faidahnya ataupun ada unsur dosa di dalamnya. Bahkan tidak ada orang berdusta di sorga. Makanya Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. Mereka tidak akan mendengar di sorga itu ucapan yang sia-sia ataupun ucapan dusta. Dalam ayat yang lain, la yasmauna fiha lagwan wala Mereka tidak pernah mendengar di sorga itu kalimat yang sia-sia ataupun kalimat yang ada unsur dosanya. Namimah. Ghibah, mencaci, memaki, menghina, merendahkan. Tidak akan anda dapati di sorga dan itu keutamaan besar nikmat Allah yang besar bagi penduduk surga makanya Allah Subhanahu wa taala berfirman lanjutnya illa kila salaman salama kecuali di surga itu ucapan yang membawa selamat Selamat hati kita, selamat hati orang. Tidak menyakiti kita dan kita tidak menyakiti orang. Makanya kenapa di antara penyebab orang mendapatkan tempat yang mulia, kedudukan yang tinggi. Salah satunya adalah liman atabal kalam. Orang yang kalau bicaranya itu sangat santun. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati gharfan. yura zahiruha am batiniha wa batinuha min zahiriha. Di surga itu ada satu tempat yang sangat tinggi di atas surga. Rumah kaca terlihat dari dalam keluar atau dari luar ke dalam. Ketika para sahabat mengatakan apakah itu Manazilul Ambiya, tempatnya para Nabi, maka Rasul tidak. Siapapun bisa masuk ke tempat itu. Kemudian Nabi SAW ditanya, untuk siapa tempat itu? Kata Rasul, liman atabal kalam bagi orang-orang yang santun dalam bicaranya wa atama at-ta'am dan orang yang suka memberi makan orang yang kesusahan wa adama siyam bagi orang yang suka berpuasa wa shalla bin nasi wan dan bagi orang yang suka tahajud salah satunya Rasul mengatakan liman atabal kalam bagi orang yang santun dalam bicara karena terkadang yang menjadikan nikmat itu hilang Adalah ketika seseorang bicara dengan tidak santun kepada orang, terkadang bisa membakar hati seseorang. Kehidupan yang tadinya tenang, hmm. kehidupan yang tadinya indah, kehidupan yang tadinya penuh dengan ketenangan dan keindahan bisa berubah menjadi permusuhan, kedengkian, kebencian, hanya karena pembicaraan manusia. Betapa banyak suami istri yang tadinya tenang, damai, gara-gara satu kata bisa bercerai-berai. Betapa banyak anak-anak yang... Pahalanya banyak, solatnya rajin, puasanya okey, sedekahnya iya, tapi menjadi penghuni neraka gara-gara ucapannya yang durhaka kepada orang tuanya, teman yang setia menjadi musuh dan lawan bagi kehidupannya hanya gara-gara ucapan. Maka ucapan itu bisa menimbulkan kegaduhan, bisa menimbulkan perpecahan, bahkan bisa menimbulkan pembunuhan, perceraian dan banyak lagi. Masyarakat muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita untuk mengucapkan kalimat santun. Wa kulu nasi husna. Ucapkan kepada manusia ucapan yang santun. Masyurul muslimin yang dibuliakan Allah Azza Wajalla sampai-sampai Rasul mengatakan Inna min ahabbikum ilayya wa aqribu wa aqrabikum minni majlisan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqa Kata Nabi SAW sungguhnya di antara orang yang paling aku cintai dan tempat duduknya lebih dekat kepadaku pada hari kiamat adalah orang yang baik akhlaknya Kemudian Nabi SAW mengatakan Wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yaumal qiyamah as-sarsarun -thar al-mutasaddiqun Al muta'afihun dan orang yang paling aku benci dan yang paling jauh majlisnya dengan diriku pada hari kiamat adalah orang yang banyak bicara, orang yang bicaranya kasar dan orang yang bicaranya terlontar kesombongan. Maashirul muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Dari sini Nabi saw. mengatakan, "La tukthirul kalam bi ghairi dzikrillah, fa inna kathratul kalam bi ghairi dzikrillahi qaswatulil qalbi." Jangan kalian banyak bicara kecuali kalau memang banyak faedahnya. Tapi kalau tidak ada faedahnya, kemudian dalam pembicaraannya itu terkandung dosa. Memutus silaturahim, membuat orang marah, membuat orang dendam, membuat orang kemudian begaduh. Maka sebaik ditinggalkan tapi kalau di dalamnya ada unsur zikrullahillahi azza jal silakan karena kalau sudah banyak bicara dan tidak ada unsur zikrullah di dalamnya maka itu sebuah kekerasan dalam hati hati kita akan keras susah menerima hidayah Allah Subhanahu wa taala mashyurul muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala terkadang satu ucapan tanpa sadar diucapkan manusia tiba-tiba membuat Allah murka justru menjadi penyebab kita masuk neraka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sukhthillah la yalqalaha balan. Yahwi sahibu hafi nari jahannam Terkadang ada seorang hamba berbicara dengan satu kalimat tanpa sadar Rupanya kalimat itu membuat Allah murga Rupanya dengan satu kalimat cukup Allah masukkan dia ke dalam jahannam na'udzubillah Atau betapa banyak orang yang salat malamnya tidak pernah tinggal Orang yang sedekahnya tidak pernah lepas bahkan orang yang puasanya pun senantiasa dilaksanakannya tapi amalan-amalan susah sunnah ini bisa gugur gara-gara tidak bisa menjaga lisan seorang sahabat bertanya kepada Nabi SAW Ya Rasulullah Inna fulana tantakumul layla wa tasumun nahar. Wa tasaddaqat bifuduli amwaliha wa taf'al wa Rasul, sesungguhnya ada seorang wanita. Kalau malam tidak pernah tinggal salat malam. Kalau siang tidak pernah tinggal puasa sunnah. Dan dia suka bersedekah. Bahkan dia banyak melakukan kebaikan dan kebajikan. Walakin tu'zi jiranah bilisani. Tapi dosanya satu. Suka menyakiti tetangganya dengan lisannya. Maka Nabi SAW mengatakan. La khaira fiha hiya min nar. Wanita itu tidak ada kebaikannya. Bahkan wanita itu pantas masuk pintu Di zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ada dua orang yang berbangga dengan nasab dan mengatakan, tahukah engkau siapa aku? Aku adalah anak Fulan ibn Fulan, Fulan ibn Fulan, Fulan ibn Fulan. Setelah dia bangga dengan nasabnya, tiba-tiba dia mengejek kawannya dan mengatakan, Amma antafala ummalak. Aku yakin nasabmu tidak sebaik nasabku. Sebutkan nasabmu. Akhirnya orang ini pun kemudian menyebutkan nasabnya. Ana fulan, ibn fulan, ibn fulan. Lewatlah Rasul. Tiba-tiba Nabi SAW mengingatkan mereka tentang tidak boleh berbangga-bangga dengan nasab. Kata Rasul dahulu di zaman Nabi Musa. Ada dua orang persis seperti kalian. Yang satu mengatakan, tahukah engkau siapa aku? Aku adalah anak Fulan, Ibn Fulan, Ibn Fulan, Ibn Fulan. Sampai ke sembilan kakinya disebut. Dan dia bangga apakah dia mukmin atau kafir. Kemudian dia mengejek kawannya dan mengatakan, Amma anta fala Aku yakin kau tidak seperti nasabku. Celaka nasabmu. Maka kemudian dengan malunya kawannya mengatakan, Adapun saya Fulan, Ibn Fulan, Ibn Fulan. Ketika kaki yang keempatnya dia tidak mau menyebutkan. Kenapa? Karena kafir tidak mukmin sehingga dia kemudian menasabkan nasabnya ke dalam Islam dan mengulang dan mengatakan saya anak fulan iban fulan iban fulan ibnul Islam maka keduanya wafat yang berbangga dengan nasab orang kafir dimasukkan ke neraka yang berbangga dengan nasab orang Islam dimasukkan ke surga lihat orang ini masuk neraka bukan karena membunuh bukan karena berzina, bukan karena berjudi, bukan karena zalim, karena dosa lisan, berbangga dengan nasab. Oleh karena itulah ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lisan ini karunia dari Allah yang luar biasa. Dengan lisan orang bisa berdakwah, dengan lisan orang bisa membaca Quran, dengan lisan orang bisa berzikir, dengan lisan orang bisa menyampaikan hidayah. Tapi dengan lisan juga orang bisa membunuh. Dengan lisan orang bisa bercerai. Dengan lisan orang bisa saling mendholimi. Dengan lisan, seseorang bisa hancur. Negara bisa hancur. Agama bisa hancur. Oleh karena itulah, maka lisan ini nikmat Allah. Berikanlah kedudukan lisan ini kepada tempatnya. Maka setiap ucapan yang kita keluarkan akan dicatat oleh rakib dan atid. Ma'yal yalfidu min kaulin illa ladaih rakibun atid. Tidaklah ucapan yang kita bicarakan kecuali akan dicatat rakib dan atid. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Muad bin Jabal tentang bahaya lisan bahwa lisan inilah yang menjadikan orang akan masuk dalam jahanam. Sehingga Muad mengatakan Ya Rasulullah, apakah dengan lisan-lisan kita ini seseorang akan diadab oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka Rasul mengatakan, "Wailaka, tsakilat ka ummuka ya Mu'adz, wa hal yakubbu nas fi nari jahannam illa hasaidu al-sinatihim." Betapa banyak orang-orang yang dimasukkan ke dalam jahanam wahai Mu'ad, itu akibat lisan-lisan mereka. Maka Nabi SAW mencontohkan bagaimana berbicara. Rasulullah manusia yang paling santun bicaranya. Nabi SAW adalah orang yang paling baik bicaranya. Nabi SAW sudah mencontohkan bagaimana cara berbicara. Karena itulah akhlak Rasul. Itulah kemuliaan Rasul. Itulah kasih sayang Rasul SAW. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil'alamin. Tidaklah kami utus kaum wahai Muhammad kepada manusia kecuali karena rahmat untuk segenap alam semesta. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallah سبحان الله